Aji moikhan rally jawole ase etu khan ase. Moikhan Konyak khan alak khan bi ase. Much before India got its independence, India nation jonam hoa agot para amar Naga manu India aro Burma majot te, we were living in the borderlands of Burma and India. Mati malik ke ekebare hisab kura nai, no consultation with the mati malik or the landowners, and so they divided the land. This division is continuing even today after India got independence. In other words, Ami prarthana koribo. Father, you are our El Shaddai, the mighty God. You are our Emmanuel, the one who is here with us. We want to thank you for this wonderful day for us to come together as a family. We want to thank you for the beautiful land of Nagaland, for the mountains, the rivers, the green valleys. We also want to thank you for the colorful tribes that represents our own culture. We want to thank you for the diversity, the unity, and also the oneness that we have. We want to thank you for the churches, the government, civil societies, and all the people who lead this land. We are here, O Lord, to thank you for the beautiful things that you have done to each and every one of us, and then to Nagas as a whole. We are unable to live to the standard that you have set for us, but your grace is sufficient for us. And for this, we come together as a family to voice our concerns, and then that our voice may be heard, especially in Delhi, the lawmakers. O Lord, as Nagas, we have been living together in harmony, families, villages, communities together, but different forces have seeped in, and now we are, O Lord, fragmented in many areas of life, and then the border fencing is started, and the free movement is restricted, and Reverend Pastor, I have briefed you about the purpose of our meeting today. Etu karne amakhan memorandum ekta, amar sob naam para ekta memorandum, Home Minister, Government of India ke ekta memorandum ekta dibole ase. Etu karne amakhan yate rally khotom hua piche te apnar crowd ke disperse kuri bole dibo, aro crowd disperse hoile amar yate Kohima laga tribal units presidents khan aro APO amakhan eke logot Raj Bhavan te jai kene etu memorandum ekta through the Governor of Nagaland to the Home Minister, Government of India dibole jabo. Koi dia nisna sob alag alag jaga te Nagaland te etia alag alag jaga te, Nagaland te nohoi, Naga inhabited areas te alag alag jaga te etu karne protest jai ase. Amakhan Kohima te sob yate Naga tribe milai kene etu opor te protest kura toh aji poila bar kurine shuru kuri ase. But this is only the beginning. We would like to let the Government of India know that this is only the beginning. And that the democratic rights and peaceful expression of the people, of the Nagas. Janai dibole. Ami respect kura President, Angami Public Organization, tai pra lead kuri kene, yate kiman Kohima based tribal organization la president khan ahina ase, aru yate kiman Naga manu khan nija la jaga, nija laga mati, nija laga manu, etu laga dukh, etu laga grievances, etu laga karne kiman manu mon dukh te yate mon bikhai na ahina ase. Apni khan sob se moi respect kuri ase, aru apni khan sob se ami khushi pa kotha tu janai di ase. Ami khan sob hi Jisu ke dhanyabad dibo. Aji etu din bhal de sob manu khan apni nishina etu program de ahai bole para karne. Ami koa nishina moi Longwa manu ase, apni khan sob manu khan jane. Burma aru India bosti ekta ase, hoile bi duita karne bhag kuri kene boundary banai thaka laga bosti pra ami ahina ase. Ami Longwa la kisa ki kobo, etu tu Naga la kisa hoi jabo. Kile, Nagaland to, Naga manu to, Naga mati to, dui bhag karne bhag kura nai, Burma India kobo pare. Hoile bi Longwa hi dikhi kene, etu Longwa sabi, bhag kuri kene ase to, kobole laga ekta hua karne, etu tu Naga la kisa hobo. Moi olop ami khata di kobo. Ami laga Longwa to, itya ami agete khara kura ami president, FU president pra koa nishina, India jonam napa agete Nagaland ama Naga manu thaka ase. Ami bosti Longwa, Arunachal Pradesh, tate ekta bosti ase Pongchau koina. Etu bosti pra migrate kurise. Etu 16, 17 century te ami khan ahai ne itya present thaka Longwa etu bosti te aman thaka ase. To tate thaki kene bishi sal ami forefather khan thaki kene tate bishi sal hoise. 200, 300, 400 years bi jaise, 16, 17 century pra aha hobo pra. To tate it was in 1970, 71. Tate Indian Army, Burma Army ahai ne tate boundary pele lagai dise. Itu boundary pele lagai dia bi helicopter pra kitu boundary pele banabole ase, materials khan tai khan ekta hilok hilok te itu giraise. Girai kene itu boundary pele banai ase. Bosti manu khan itu time te dikha pura manu nai, sob manu jani ase. English, Hindi, nohoile ba Burmese kotha jana chari bi, Nagamese bi najana time thakise. Bosti manu khan eku najane, bosti manu khan ke eku concentration nai, tai khan la knowledge eku nai, tai khan bhabise helicopter aha kibi tai khan khushi pra jaise, etu boundary pillar banabole drone pra aha tai khan najane. Eneka buthu buthu, eneka pagla thaka time te bosti te etu boundary pillar banai dise. Bosti ekdam heart of the village, duita boundary pillar ase, 154, 155. Aro ami laga bosti, etu la jurisdiction di Arunachal la border phale 156, 157 border pillar lagai kena ase. Ami khan Angkor apni khan pura jane, boundary line te ase. Ami la chipang tai bhat khabole juga to India side te ase. Tai khumabole bisna to, room to, bedroom to Burma side te ase. Aro household 50-50 Burma te aro India te ami laga bosti ase. Kheti to ama na manu khan pura kheti ke depend kuri thake. Charta kheti Burma side te ase. Ami khan bosti bhag kura itu hi nohoi. Hoile bi ami laga family, Longwa laga family, Konyak laga family, besi bhag to ama Naga manu to Burma te ase. Ami Longwa aro Jan, Join kuribole ami khan janibo, jana khan thakibo, ami laga Honorable Minister CL John laga posting site. Etu khan side bishi ase, ami khan Phomching area, ami Longwa la side bishi ase tate. Aro Konyak la posting bishi ase. Ami khan Naga manu tate 13 major tribe ase Burma te. Ama Naga, ama eki family manu khan. Aro church hoile 12 church association Myanmar te Christian Baptist Church ase. India manu khan koi arms and ammunition smuggling kuri ase bi koi. Tai khan eku problem nohoa pra. Tate thaka ama Naga manu khan Burma manu pra, Burma government pra tai khan ke eku facility nadi. Tate eku development nai. Tai khan khabole bi napai. Kintu kot pra arms and ammunition smuggling kuribo, moi etu bhabna kure. Kono rokom tai khan Longwa te ahi kene nimok chawal ki ase etu pukhi kene ani kene 4-5 days birai kene etu loi kene khai. Koa nishina tate tan Noklak Pangsha te eneka ahi kene khai. Eneka nishina aman manu khan tate bishi aman same family Naga manu Burma jaga te eneka bishi dukh ta ase. Dukh kotha toh ki ase koile, koa nishina boundary pillar lagai thakile bi, ami la Longwa, ama Longwa toh Burma Longwa ase, nohoile ba India Longwa ase bole ami khan bhag kuri kena nai. Ami khan ekta chief la under te ami khan bosti ase, ekta church ase. Hoile bi, etia free movement resume hatai dibo. Aro tate boundary pillar lagabo, boundary fencing lagabo. Etu kotha koa time te bishi mon dukh lage, aro bishi mon bikhai. Ami jabole bhabna kura time te bishi gussa lage. Ekta kitchen pra bedroom te jabole ami khan bus loine hodai rati jabo. Room ek bisna pra ahine kitchen te jabole ami khan chikam toh etu border pass hoi jai ne tate bhat khabole jabo. Etu ketia bi nahobole la kotha koa ase. Ami khan ketia bi namanibo. Tai khan koile bi ami khan namanibo. Ami khan nija bosti karne, nija jaga bhag kuri dia karne, ami khan moribole bhoi nahobo. Ami khan bishi hope ase. Aji etu program, etu rally, APU pra initiative loi kene organize kuri kene Naga manu khan eneka eku kuribo naparibo. Hoile bi Nagaland government aru Naga laga NGOs leader khan, apni khan he age loi jaise koile, ami khan he mon milaise koile, ami khan he bhabana eki hoise koile, ami khan hath milaise koile, etu toh jitibo bole, tai khan la kotha namanibo bole, etu ami khan bishi mon hope ase. Ketia FMR aru fencing la kotha koi hunile, nohole ba newspaper te, media te etu khan hunile, ami khan toh Longwa la kotha koa nai, direct Longwa ki target kora nai, bishi mon bikhai, etu bishi bhabna kore. Etu time te etu nishina program organize kuri kena shuru hua toh ami khan bishi khushi pai ase, bishi mon hope kuri ase. Etu toh etu hoile bi kam toh paribo ami khan Naga manu bole. Ami khan Longwa toh Burma ki border hua nahoi. Arunachal logote border kuri kena ase. 18 December te, last year 18 December, Arunachal side pra border fencing banabole, rasta banabole grip khan GC foreman pura loi kena ahise. Utu side na jao na. Aru nai de. Nagaland te toh etu rasta te najane hoile Arunachal toh etu border fencing laga fund application sanction kuri kena ase. Tai khan ahise, koi kena ami khan toh Arunachal ke border kura toh Arunachal logote border kura etu boundary line bi kusuri jani jaba. Ami khan laga bosti pra 1 kilometer jai kena ami khan kheti pura loi kena Arunachal Nagaland border eneka ase, kusuri jani jaba. Etu grape khan rasta khoti kula hatam te. To tai khan etu khoti kula ahile hoile bi student khan, youth khan jai kena mana kuri ase, tai khan ke khora kuri dise. Hoile bi etia bi tai khan side pra toh khundi kena ahibo, army pra guide kuri kena etu kotha huni ase. Etu karne moi kole mon howa toh, tate thaka Naga tribal leader khan, NGOs leader khan, tate bi ami Arunachal te amar Naga manu ase, Naga Wancho. Etu la tribal leader khan logote bi olop awareness di kena, tai khan side pra bi ami khan koa ni na, etu border fencing ke toh monjur nohole tai khan ke bi kotha koile besi bhal hobo ni na dikhi ase. Aji etu program organize kura toh ama bosti, ama Konyak, aru Naga manu khan pura karne, jana manu khan karne etu border fencing la problem kintu bhal nohoi, etu janai dibo karne suru program etu organize kurise. Especially ami Angami Public Organization President elect kuri kena kintu program initiate kurise, program initiate kuri kena etu program organize kurise, bishi bishi khushi paise. Piche te bi etu program toh alak bahar te kena continue jabo bole mon ekta ase. Ami khan civil societies, NGOs nohoi hoile bi political party khan tak bi etu ke initiative loi kena kotha kuri bishi bole bhal ase, bhal thaishe bhabna kuri ase. Kile NPF party toh Longwa te rally thaishe toh, Longwa Bangsa te. Nagaland NPF party pra rally thaki kena tate bi bishi kotha kuri ase. Aro tai khan public khan la mon dangor kuri kotha bishi koise, bishi khushi paise. Etu nishina bhabana toh NPF hoile bi, NDPP hoile bi, BJP hoile bi, Naga karne political party khan hoile bi, Indian government logote larai kuribo karne kotha kuri toh bishi galti nohoi hola, nija manu karne, nija jaga karne. Etu na aman Naga manu khan pura mon milaise koile bhal hobo. Naga manu karne kotha kobole common platform ekta lage. Ami khan toh alag alag jat, nija jat, nija jaga la kotha koi thakile toh nohobo. Naga toh ekta hoise koile sob paribo. Ami etu bishi mon pra bhabna kuri ase. Ami bishi kotha kobole bishi ase, ami khan la dukh, ami khan la taklif. Hoile bi koile khatam hobo nohoi, etu karne ami la kotha yate ses kuri ase. Thank you. President, Angami Public Organization. Aru yate program te dia nisna, City Saji Senior Pastor, Kohima Baptist. Kambi Konyak, Longwa Village, Kimga Kuza, Senior Advocate. Aru yate ama khan toh khua jate bi jati se na, ama khan khua kuri nai. Ama khan Naga khan sob manu jati thakibo. Toh dangor jati ase ama khan laga mati. Jati India bhitor te choto ase. Aru ama khan Naga khan kon nishina bi thaka nai. Poila pra ama khan kokai bhai, ekta ama pra jonom hoi kena ja khan, kokai bhai khan ase. Aru ama khan kokai bhai hoi kena ama photo pasi kuri thake. Tai khan dukh hoise koile ama khan pra sai di. Aru ama khan dukh hoise koile tai khan ahi kena ama khan sai. Etu time te ama khan matise. Ama mati na, yate survey kuribo. To survey kura to etu rasta nimite ase. Myanmar side pra bi yate ahibo, India side pra bi yate jabo. Koina ama khan public loge ama council loge ena korise. Oh, thik ase, etu to rasta nimite hoile sob development lagi ase. Myanmar laga bi ahibo, India laga bi ahibo koina ama khan loge etu jungle kati. After India and Burma were born into independent states, before that, Nagas were in existence. Nagas have occupied that area. Nobody has controlled us. But arbitrarily, the British, the Burmese Prime Minister and Indian Prime Minister divided the land. And as the story narrated by our friend Kumpai, the actual fact he has narrated. Today, Government of India has replaced who are currently protesting against the border fencing in Nagaland and the scrapping of the Free Movement Regime, FMR, and the enforcement of the Restricted Area Permit and Protected Area Permit by the Government of India. Ami maja maja te Nagamese para bi kobo, English para bi kobo. Etia amar Naga bhai bhoni khan Myanmar, India border te thaka khan bishi mon dukh kuri kena India laga kanun Free Movement Regime hatai dia aro fencing dia, border te fencing lagai dia, aro aha ja nijor kheti te jabole, nijor ghor te jabole, nijor bhai kokai ke log kuribole, baba ama ke log kuribole jabole permit lobo lage ena koa tu bishi mon. Home Minister, Government of India ke dibole etu memorandum submit kuribo. Memorandum ami pura na puribo, kintu ekta duita points to highlight kuri dibo. India's few decades of existence as a nation state cannot negate the fact that much before the modern Indian nation state came into being, the indigenous Nagas had long established the homeland in the Naga Hills. It is this reality from where the Nagas derived their historical rights. Dusra ekta point ase, forcing our people to obtain border pass to move in their own land is unacceptable, as it tantamount to taking permission to move around one's own home. Since the Guys. Hey, pani lobole jai ase. Rally jai na bishi gas laga ra. Sun bi eman olai ase. Na kos na. Main de manu khila le ase re pani bi. Moi de ene biya so moi lagi ase hoile tai ba ai bi. Oi, pani tak to khela paro. Agum rap de. Pani pina ko. Hello guys. Etu manu sa Welcome back. Photo khichi hoisile, chuli pana suru hoise ko. Sorom. Oh, ko na photo me. Moi la YouTube te olop motob kuri etu khan sob. Kiman view hoise etu khan para na. Olop sati khan share khan kuribi. Etu bi ekta ase, etu moi la dada ase. Bosti manu ase. De. To yate end kuribo video to. Aji manu border fencing rally te jaina ase. Bhat bi thik nakhana, thik pa tuk pai na ase. To. Etu manu khila khan jaisile. Cha bi nije khai dise. Ekla. Cha bi tai ekla khai dise. Matha matha nai. Etia moi thik bhuk lagi ghor ase de. Video toh iman clear nohobo hoile bi olop adjustment kuri lobi tu. Sa khan na support kuri thakibi dei. Bye.